Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár thíkana óilde añí Bormar óilam de Kuan Sibongor, Guaing Nacedongor. Añí ehón táki de Kutubalang Camp 7 ot. Añár nam óilde Abul Kalam. Añár boyos óilde de 49 bosór. Añár fuar nam óilde Abul Fiyaz de. Añár fuar boyos óibo de 19 bosór óiye de. Tóile añár fuar somosya óilde de añár fua giyé de har fuattú e hotá gán no zani. Tarfore de asé ehón maincóttu mani hodún hóbor fai. Añár fua de asé Malaysia ziyól hánor mazé asé, hodún nile hóbor fai dil de. Fua elakkiyolla ziyól foijjé yián de hone ani zani fua giyé har fuattú yián no zanir. Tóile ar de asé, fua ziyól foijjé de yián añí solid gorí de asé, mani maincóttu endilla hóbor fai dil de. Mani, ite góttu neiliyóre mani, 21 dinor din fúnni de. Mani hondilla perecani buli óile duniyar mazé faittam buli, ehón 20 tiar fanan di felaittam, héndilla perecanot fori giyé goi bazi añí, e fualla buli. Añí Malaysiar government ore o message san dito saidde ki buli óile, añár fua beci ek gorib manúic, tóile añár fua zodi endilla ziyól hánat asé de óile, incállah añár fua zodi hálas gorí di faille añár monnan cánti óibo, Allah kúci óibo, añár fuainnun kúci óibo, tar fuainnun kúci óibo. Añár fua baáre de ruzar 3 din age. Ebbe zedún maincé ham gorér, mani de asé, e Ruáingar sombonde, ar deci bideci zará zedún asé, tará beggúnore hoitó saidde, añár torfóttu onuród, mani de asé, añár fua ziyól hánat asé de yián hóbor fair, toi faidde yián mazé añár fuar utkóbot zehón no fare, ar thíkana gán fua zodi faidde óile yián ek lombor yián kúci, ar dui lombor añár fua zodi ziyól hánattu hálas gorí dile, añí aró kúci. Añí dóro eçé Bangladecót to UNHCR e ham goré de dekír, Malaysiat to endilla ham goré de dekír. Toi ítarare añár torfóttu onuród ki buli hoilé, mani añár fua loi añáre ekká hotá hoówa di faille, mani yián añálla de asé beci cúkuriya óibo. Ar de asé tará zodi aró azor gorí di faijje de óile aró beci cúkuriya óibo tarár hañsé. Añí tarare hotá gán hoibolla saidde.